Цалцӕджы фӕстӕ Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаджы станцӕ куы байгом ис, уӕд ыл зӕрдиагӕй бацин кодтой. Йӕ фенынмӕ цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй хистӕрӕй-кӕстӕрӕй. Кар адӕмӕй чи йе рыгон бонтӕ ӕрымысыд, чи та йӕ ахсджиаг культурон ӕмӕ хиирхӕфсӕн фӕзындыл банымадта. Цавӕр ногдзинӕдтӕй нӕ сцымыдис кодта ацы зӕронд ног ӕфсӕнвӕндаг, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фыццаг ӕфсӕнвӕндагыл рацыд поезд. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ фӕндаджы былӕй дарддӕр ацӕут. Вагон сындӕггай йӕ мидбынатӕй сӕнкъуысыд. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ байгом нудӕсӕм июлы. Уӕвгӕ дзы ӕппыныдзухдӕр бирӕ адӕм вӕййы. Уый та уымӕн ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысы ӕфсӕнвӕндагыл абалц кӕнын канд сабитӕм нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕмӕн дӕр ӕхсызгон у. Нӕ райсом райдыдта райсом авд сахатыл. Фӕтезгъо кодтам Дендрарийы, уырдыгӕй рабалц кодтам ардӕм. Сырдтӕн дӕр ахӕрын кодтам. Ӕфсӕнвӕндаг куы ауыдтам, уӕд ӕм нӕ зӕрдӕ нӕ фӕлӕууыд, нӕ фӕфӕсмон кодтам. Алцыдӕр дзы тынг хорз конд у. Ӕрмӕст дзы ӕнуд уыд, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Кусӕг балцы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндагмӕ ӕрбацыд республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Сбӕрӕг кодта куыстыты хӕрзхъӕддзинад, поездтӕ цы депойы дарынц ӕмӕ вагӕтты уавӕр. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд сты, фӕлӕ рабӕрӕг кодта, бакусын кӕуыл хъӕудзӕн, ахӕм аиппытӕ дӕр. Алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, ӕрмӕст поезды рудзынгӕй мӕм цытӕ разынд, уыдонӕй мӕ зӕрдӕ бамӕгуыр, фӕлӕ уый фӕдыл дӕр разамонӕгимӕ ӕрдзырдтам, ууыл дӕр бакусдзыстӕм. Фӕзындзӕн дзы цыдӕр фӕлгонцтӕ, кӕцытӕй сывӕллӕтты зӕрдӕ поездыл цӕугӕ райдзӕн. Рудзынгӕй сын кӕсӕн ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаджы станцӕйы ма ис ахуыргӕнӕн кълӕстӕ дӕр. Ам скъоладзауты зонгӕ кӕнынц ӕфсӕнвӕндӕгты къабазы куысты сусӕгдзинӕдтимӕ. Раттынц сын поезды машинисты бынаты ӕрлӕууыны бар, афтӕмӕй бӕлццӕтты кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм бахӕццӕ кӕнын. Ахуыртӕ вӕййынц октябрӕй апрелмӕ. Апрелы та сывӕллӕттӕ раттынц фӕлварӕнтӕ ӕмӕ сӕ цӕуыл сахуыр кодтой, уый рабӕрӕг вӕййы. Уый фӕстӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынц практикӕйы. Ацы аз фӕлварӕнтӕ 633 сывӕллоны радтой. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыртӕ цымыдисаг ӕмӕ пайда сты. Уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕ рӕстӕг пайдаимӕ кӕй ӕрвитынц, уый дӕр бирӕ аргъ у. Ахуыргӕнгӕйӕ канд сӕхи нӕ ирхӕфсынц, фӕлӕ ма сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, ног дӕсныйадимӕ зонгӕ кӕнынц, бавзарынц, цы у ӕфсӕнвӕндаг, цӕмӕй ӕмӕ куыд арӕзт у, цавӕр дӕсныйӕдтӕ йӕм хауынц. Ӕртыккаг аз та сӕ дӕснытӕ аразын райдайӕм. Ис нӕм алыхуызон къордтӕ, иууылдӕр сты дӕсныйадимӕ баст. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг байгом 1968 азы, йӕ дӕргъ ӕртӕ километры у, поездыл дыууын минутмӕ ацӕуы. Уӕдӕ билеты аргъ дӕр зынаргъ нӕу, 75 сомы. Цыппар азы онг сывӕллӕттӕ поездыл лӕвар цӕуынц. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндагӕн йӕ сӕрдыгон рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныры онг кӕд поездыл алы бон дӕр ацӕуӕн уыд, уӕд ныр та ӕрмӕстдӕр хуыцаубоны. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг куы байгом ис, уӕдӕй абонмӕ дзы ӕхсызгонӕй спайда кодтой 4000 адӕймаджы. Уый ӕрмӕстдӕр иу мӕймӕ. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ поезд адӕмӕн уарзон ссис, уый та сын тынг ӕхсызгон у, сӕ тыхыл сын тых ӕфтауы ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕны хуыздӕр кусынмӕ. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, сӕ балцытӕ бонӕй-бонмӕ цымыдисагдӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.